Na naku ni ati nindi antu bakuru ba miaka 70 gwitia kuuma Tongo Twelu, wanini Athwana Tigania West bakuromba atongeria bo nindi kubathingatira muro jwa kuthumara, iria nindi bakwithira bakiuga yingitwe na rutere rwa ruru, na kuu nindi rutiubakinyira rwi bwa iti. Bariuga kinya ugima bo nindi buri antune achike nontu baitumira turui tunini kiri mantu kathumba, na nindi bakuromba utethio kenda kuthiria thina ii. Kinya kethira mwera yuyu Kothumara yu munene na ywi na rui rwa kwana kuguna akari bonthe na rarukulukira, ikundi kii kia akuru na ekuru ba miaka 70 witia kuuma Tongo Twelu wandine ya Athwana Tigania West, bario ibati na nyonta na bangi kinya mirimu nontu rui rutiukinya kwao buru. Kwathumara ii niumite kuuma Tigania East ikauma mwanka Nyambene, mwanka ikaringa nthi rutere rwa Ciuru. Na antu bakai bagatwingira rui, kwatwika baatwi tukaria thina. Kabisa. Antu bau bakwinga rui baturaithia njou nontu antu bakuurawa, njou iriuma rwanda cithiatite mwera ciicwa rui cikethira antu ikaura, na inya biakuria bietu ciakinyanga. Rui ruru rwetu karwingawa, rwatigwa malia. Malia atunya nkala cia njoka, cia ciula, na thaa ii indi ka antu baayitue bonthe nontu bwa kunyua malia jaria jaciariri kinya ni into biria bii. Na rui ni irwa mwera, rutigwa no irwa kwinja, irwa mwera rwa Murungu. Ningi rukawatwa ni antu na ruru nau, mwanka baatwi twitwaachia. Nende ibarombete atongeria bao utiira antu bara baingite rui ru njira bwa ruru iboruruura, kenda antu bonthe boomba kugunika. Leaders baigua baingi kinya akuru ba Njuri Ncheke, bonthe ba Meru, beerawa ibakaragia utwire bwetu, ibabatere kwilela mwera jwa Kothumara, jwi kinya samaki ana, yani bariaa, tafadhali kaciukua. Ng'ambe cia ndwanda ka cikwia, cio ciongwa ciatwinyangire biakuria cienganite na rui. Ituburomba, please, kuuma KDC, PC, mwanka Chibu, butwonere rui, antu bakai batikaenyangie mamilioni ya antu yakua ni nyonta, batikaenyangie ng'ombe cia antu cikua ni nyonta, nontu bwa miunda yo kurima, nontu bwa untu bukai. Babaingi na rurwa, bariunurira rui rwaeta ithakene, nikenda nyanki yuma, na ibo bongwa bawitethia bae bongwa. Kawira, nontu itwamuringire kura na kio kinene, turauga mwekuru nwe uri kio turata ntomurume. Ngavana etu neye atutethie ka tukurira, atwinjire rui kinya tui natwi nontu tutwika miongo i mitungi, na turita kwira rui uli kiundu, twacoka twaeta kwira ona ara charanga. Jim, wi mwana umunini, itukuromba wirutanirie na ngui na kwona buria ukaruta ngui, ati uwe ukarikia wi ngavana kinya we. Baatwi tuti kithima. No atwirire we wengwa ucoka nyontone cia mama. Na urauga we kwambia wonka nyonto ni maendeleo kabati kabati. Baatwi tukwenda kwinjirwa mbao au. Tuati ati kiliati kithuku muno, uti antu bangi ba kiliati aki turi. Kiliati kiti rui. Kiliati tukuindura rui, ni ati tukuthimura ura ntiji bibi mwa muthemba uyu tukuthimura rui baatwi. Na mantune yegie marii ya mbeca cia ukuru. Twina miaka 10 twandiki, ningi turarora list yetu keke yandite ya. Indi gatukururia kathi karia ulio ni twi, untu titwonaa turumia mbeca cia ukuru na bangi bakiria. Kuuria ni kaiti ukinya, na ukuru bwokwa bukiuga ati bwa miaka 70 na 80, ningi ukuru bwokwa butikinyi, ndauria nkerwa niko kothanirwe ni kompiuta. Indi ui ndi na miaka 73 riu na ntiona kinya thiringi, na ukimea thirikari, ukimea na ntuku itwi bo baba ba mbere. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.